you ain't talking money, don't tell me nothing. Ay, ay, ay. If you ain't talking money, don't tell me nonsense. Oh, no, no. If you ain't talking money, don't tell me nothing. That will. Vivian, what's up now? Vivian, I don dey toast you for long like this. I say, be my girlfriend now. You know say I love you. I no fit just accept you like that. I just dey come out from hot breakfast like this. Sure be say dey come out from hot breakfast. I like make I spoil like super you can put na. Hello, Alaji. I no fit give you those girls for 100K because those girls dem dey squirt well well. Me like this na 200K. You just pray. Abeg, abeg. In fact, I don accept to be your girlfriend. I don't understand. Who ask you out? No be you tell me say you wan date me? Me, I no ask you out o. Then wetin come tell me? I wan ask you how much for a night. Wetin come mean this one na? Wetin that one come mean? Are you whining yourself? How much for a night? See me, I don dey go. Then because of you, mo leave am 30K. Eh, no, no, you go talk. I sure dey enter serious relationship. Eh, see, I go give you 25. Eh, we go down hotel. Eh.